Le soleil se couchait sur le petit village de Bissili, enveloppant les cases de boue et de paille d'une lumière orangée. Kofi, jeune pêcheur de 22 ans, avançait lourdement vers la rivière. Sa journée avait été un échec. Les filets qu'il avait jetés depuis l'aube étaient revenus vides, comme si les poissons s'étaient tous volatilisés. Le silence de l'eau le moquait, et il laissa échapper un soupir de frustration. Alors qu'il s'apprêtait à rentrer, un son étrange et mélodieux le figea. Ce n'était pas un oiseau, ni le vent, un rire clair et cristallin, doux comme le tintement des cloches au crépuscule. Kofi tourna la tête et son souffle se coupa. Sur un rocher lisse, baigné par la lumière mourante du soleil, se trouvait Nia, une femme d'une beauté irréelle. Ses cheveux argentés glissaient dans son dos comme un ruisseau de clair de lune, et sa peau semblait capturer la lumière du soir. Ses yeux, d'un bleu profond, semblaient le connaître depuis toujours. « Jeune pêcheur, dit-elle d'une voix douce, pourquoi as-tu l'air si tourmenté ?» Kofi, abasourdi, balbutia. « Qui êtes-vous » Elle sourit faiblement, comme si la réponse n'avait pas d'importance. « Ce qui compte, c'est ton filet vide. » Kofi fronça les sourcils. « J'ai pêché toute la journée. Rien. Pas un seul tilapia. » Ses lèvres se courbèrent, et son rire léger dansa sur l'eau. « Jette ton filet une dernière fois, vers la droite. » Kofi secoua la tête d'incrédulité. « Tu ne comprends pas, je l'ai déjà fait, la rivière est stérile aujourd'hui. » Mais quelque chose dans sa voix l'émut profondément. Douce, irrésistible, presque magique. Avec un soupir, il lança le filet une dernière fois. Lorsqu'il tira le filet, ses yeux s'écarquillèrent. Il débordait de poissons, plus qu'il n'en avait jamais attrapé en une journée entière. Il regarda Nia, haletant, le cœur battant à tout rompre. Elle le fixa calmement, un léger sourire sur ses lèvres. « Maintenant, tu me crois ?» Avant qu'il ne puisse répondre, elle se leva, ses cheveux argentés scintillant sous le soleil couchant, et disparut dans l'ombre des arbres qui bordaient la rivière. Cette nuit-là, Kofi rentra au village avec ses paniers remplis de poissons. Les villageois furent stupéfaits. Jamais ils n'avaient rapporté autant de poissons. Pourtant, malgré les sourires et les compliments, son esprit était ailleurs. Il ne pouvait oublier la mystérieuse femme aux cheveux argentés dont le rire résonnait encore dans son cœur. Le matin suivant, Kofi ne pouvait se concentrer sur rien. Chaque pensée revenait à Nia, la mystérieuse femme de la rivière. Le soleil se leva sur Bissili, et il se précipita vers les berges, espérant la retrouver. Les eaux étaient calmes, reflétant les premiers rayons du soleil, et un doux vent portait l'odeur de la terre humide. Des heures passèrent, et Kofi commençait à perdre espoir. Mais soudain, une mélodie cristalline s'éleva de l'entrée de la rivière. Son cœur bondit. C'était elle. Il la vit, assise sur son rocher habituel, peignant ses cheveux argentés avec un geste gracieux. « Tu es revenu, pêcheur ?» demanda-t-elle, la voix légère comme le souffle du matin. « Oui, Nia, je n'ai pas cessé de penser à toi, » répondit Kofi, la voix tremblante mais ferme. Un sourire doux se dessina sur ses lèvres. « Alors tu m'as cherché. » Kofi s'approcha lentement, chaque pas chargé de nervosité et d'admiration. Il s'assit près d'elle, et ils parlèrent pendant des heures. Ils partagèrent leurs rêves, leurs craintes, et les légendes de la rivière que Kofi avait entendues enfant. Nia écoutait attentivement, parfois riant, parfois posant sa main fraîche sur la sienne, et chaque contact faisait battre le cœur de Kofi plus fort. Lorsque la lune commença à se lever, Kofi sut qu'il devait parler. Son courage surpassa la timidité. « Nia, je sais que nous venons de nous rencontrer, mais je sens que tu es celle que les dieux ont choisie pour moi. Veux-tu m'épouser ?» Nia fut surprise et son regard se fit grave. « Si je dis oui, tu dois me promettre une chose. Tu ne chercheras jamais à tout savoir de moi. Certains secrets doivent rester cachés. » Kofi, aveuglé par l'amour, hocha vigoureusement la tête. « Je promets. » Le lendemain, il annonça aux villageois. « Mon peuple, j'ai trouvé une femme, et je l'épouserai dans 4 jours de marché. » La nouvelle se répandit rapidement. Les femmes applaudissaient, émerveillées, et les hommes étaient impressionnés par le courage du jeune pêcheur. Quand le jour arriva, Nia apparut vêtue comme une reine, marchant main dans la main avec Kofi. Sa beauté captivait chaque regard, ses cheveux argentés semblaient capturer la lumière, et sa peau brillait comme les eaux de la rivière au soleil. La fête dura toute la journée. Tambours, flûtes, danses et vins de palme coulèrent à flots. Kofi rayonnait de joie, et Nia, tout sourire, apportait la magie de la rivière à chaque geste. Le mariage scella leur amour,
Mais derrière la joie, un mystère flottait dans l'air, une promesse que tout n'était pas encore révélé. Les jours qui suivirent le mariage furent doux pour Kofi. La maison qu'il partageait avec Nia résonnait de rires et de chansons. Les enfants du village venaient écouter les histoires qu'elle racontait sur la rivière et les profondeurs mystérieuses des eaux. Les filets de Kofi revenaient toujours remplis, comme bénis par la présence de Nia. Pourtant, quelque chose d'étrange commençait à troubler son esprit. Nia disparaissait chaque soir pendant des heures, et lorsqu'il demandait où elle était allée, elle souriait simplement et répondait « Je me promenais ». Ses cheveux argentés étaient souvent humides à son retour, et ses yeux brillaient plus intensément que d'ordinaire. Elle refusait également de se mêler aux autres femmes du marché, préférant rester à la maison. Pourtant, étonnamment, leur réserve d'eau ne manquait jamais, comme si elle la remplissait par magie. Les villageois commencèrent à murmurer entre eux. Certains disaient qu'elle était un esprit, d'autres qu'elle venait de la rivière elle-même. Au début, Kofi restait aveuglé par l'amour et ne voulait pas écouter les rumeurs. Il était heureux, et la présence de Nia semblait illuminer sa vie. Mais plus le temps passait, plus son cœur sentait le poids du secret que Nia portait. Chaque disparition nocturne, chaque geste mystérieux lui rappelait qu'elle n'était pas tout à fait humaine. Un soir, lors d'une tempête soudaine, Kofi se réveilla en sursaut. Le vent hurlait, la pluie fouettait les cases, et la rivière rugissait comme une bête en colère. Il chercha Nia du regard. Elle n'était pas là. Son cœur se serra. Il s'élança dans la pluie battante et aperçut, au bord de la rivière, Nia chantant, ses cheveux argentés volant dans le vent. Les vagues semblaient obéir à sa voix, se calmer et se lever au rythme de ses chants. Kofi sentit la vérité effleurer son cœur. Nia n'était pas une femme ordinaire. Ses pouvoirs, son lien avec l'eau, et ses disparitions nocturnes étaient des indices qu'elle appartenait à un autre monde, celui de la rivière. Pourtant, malgré cette inquiétude, il ne pouvait détacher ses yeux d'elle. Son amour pour Nia grandissait, même face au mystère qui l'entourait. Il comprit ce soir-là que son bonheur serait toujours teinté d'inquiétude. Il aimait une femme qui n'était pas entièrement de ce monde, et les secrets qu'elle portait pourraient un jour les séparer à jamais. Quelques jours après la tempête, Kofi rentra du marché plus tôt que prévu, le ventre vide et l'esprit impatient. Il ouvrit la porte de leur maison et ce qu'il vit le figea. Nia était allongée au milieu de la case, mais elle n'était pas tout à fait humaine. Ses longues jambes avaient disparu, remplacées par une longue queue de sirène scintillante. Elle serrait contre elle un pot en argile, comme si son âme en dépendait. Le cœur de Kofi battait à tout rompre. La peur et l'étonnement se mêlaient à l'amour qu'il ressentait toujours. « Nia, qu'est-ce que je vois ?» murmura-t-il, la voix tremblante. Les yeux de Nia se remplirent de larmes. D'un geste rapide, elle prit un tissu et l'enroula autour de sa queue. Quand le tissu toucha sa peau, ses jambes réapparurent, mais Kofi avait déjà tout vu. Elle s'agenouilla devant lui, la voix tremblante. « Kofi, je ne suis pas comme les femmes de ton village. Je suis une fille de la rivière, née dans ses profondeurs. » Elle expliqua qu'elle avait choisi de venir à lui par amour. Les poissons avaient fui son filet le jour où ils s'étaient rencontrés, et elle les avait ramenés par magie pour lui offrir sa première grande pêche. Chaque sourire, chaque geste auprès de lui était vrai, mais elle cachait une partie de sa nature pour protéger leur bonheur. Kofi, bouleversé mais encore amoureux, prit ses mains. « Alors, tout ce temps, tu m'as trompé. » dit-il doucement. « Non, je t'ai aimé de tout mon cœur, » répondit Nia, les larmes coulant sur ses joues. « Mais la rivière ne me laissera jamais rester pour toujours. » Ils s'assirent ensemble, silencieux, laissant la gravité de la vérité s'installer. Kofi comprit que leur amour était réel, mais qu'un destin plus grand que leur passion les séparait. Cette nuit-là, malgré la peur et l'inquiétude, ils restèrent enlacés. Kofi sentait le battement du cœur de Nia contre le sien, et pour la première fois, il accepta que l'amour pouvait être beau et tragique à la fois. Les jours suivants furent doux et intenses. Kofi profitait de chaque instant avec Nia, qui apportait la magie de la rivière dans leur maison. Pourtant, chaque sourire et chaque éclat de rire portait une ombre de vérité. La rivière finirait par réclamer son enfant. Une nuit, alors que Kofi dormait, un bruit puissant d'eau l'éveilla. La porte de la case vola ouverte et une vague immense et lumineuse s'engouffra à l'intérieur. Nia, au centre de la vague, se tenait droite, ses cheveux argentés flottant comme de l'eau vive. Elle se tourna vers lui, les yeux remplis de tristesse. « Pardonne-moi, Kofi » murmura-t-elle. Kofi se précipita vers elle, hurlant son nom, mais la vague l'emporta. En un instant, elle disparut, retournant dans la rivière, là où elle appartenait depuis toujours.
Les larmes de Kofi se mêlaient à la pluie et aux vagues qui recouvraient son cœur. Le lendemain, il se rendit sur la berge, criant sa douleur à la rivière. Les villageois, qui avaient entendu parler de la disparition de Nia, eurent pitié de lui. Kofi ne se remaria jamais. Chaque soir, il s'asseyait sur le rocher où il l'avait vue pour la première fois, regardant l'eau et écoutant, parfois, la douce voix de Nia s'élever dans le vent, comme un écho du passé. Les années passèrent. Kofi vieillit, ses cheveux blanchirent et son dos se courba, mais il resta fidèle à son amour. À sa mort, il fut enterré près de la berge de la rivière, là où son cœur avait toujours appartenu. Depuis ce jour, l'histoire de Kofi et Nia est racontée aux enfants par les anciens. Un amour vrai, puissant, mais soumis aux lois du destin. Les murmures disent que, certaines nuits, ceux qui écoutent attentivement peuvent entendre le chant de la fille de la rivière, rappelant à tous que certains amours sont éternels, même quand les corps ne restent pas. Abonnez-vous et activez la cloche pour découvrir toutes nos histoires africaines fascinantes.